Iraga nunas restu kén bapak ajak ibu, kénkén jak mani pang kuda ngemangguhang rahayu langgeng, sida langgeng. Satutinurutan tulus. Tiang madué keponakan, tresna katresnain, mangkin jagi pacang pamit sekala lan niskala. Putu Candi, kocap tresna sareng Kadék. Yakti to. Ah, yakti kéné. Sané patut jagi atur uningayang titiang, menawi wénten silih sinunggil warga utawi wargin titiang sané medal utawi matilar saking banjar, nglaksanayang acara pawiwahan nika keni penepak kulkul wantah sandat tali. Titiang pinaka bendésa Désa Adat Bolangan, jagi nrima anak alit istri iriki, jagi enggahang titiang taler secara adat ring désa adat titiang. Titiang saking kepala wilayah riki jagi nglepas wargin titiang ané mapesengan I Luh Kadé Intan Puspitasari. Titiang ucapang selamat kepada mempelai. Mugi langgeng riwekasan.